zabawa muzyczna, śpiący kotek i psotna myszka. W naszej zabawie dzielimy się na role. Jedna osoba jest kotkiem, a druga myszką. W tę zabawę możecie pobawić się również w grupie. Wtedy połowa grupy zamienia się w kotki, a druga połowa w myszki. Na początku zabawy kot śpi. Myszka, widząc śpiącego kotka, będzie wokół niego cichutko maszerować. Podskakiwać z nóżki na nóżkę. Lub biegać na paluszkach. Wszystko zależy od charakteru muzyki, jaki usłyszycie. Zwróćcie uwagę na charakterystyczne sygnały muzyczne, które wystąpią w naszej zabawie. Glissando w dół oznacza, że myszka szybko chowa się do norki. Kot w tym czasie otwiera oczy i szybko wstaje. Niskie, grube dźwięki to sygnał dla kota. Energicznym krokiem maszeruje i szuka myszki. Niestety nie znajduje jej. Po chwili poddaje się i znowu idzie spać. Glissando w górę to sygnał dla myszki oznaczający, że kot właśnie się położył. Myszka szybko wstaje. Po tym sygnale usłyszycie tryle. Podczas tego sygnału myszka rozgląda się w prawo i w lewo, by sprawdzić, czy kot na pewno zasnął. To jak? Gotowi? Kotki zasypiają, myszki się szykują i zaczynamy! Teraz zamieńcie się rolami i pobawmy się jeszcze raz.